Чӑвашпотребсоюз республикӑри цифра аталанӑвӗн информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министерствипе журналистсен союзӗпе пӗрле йӑлана кӗнӗ семинар йӗркелерӗ. Кӑҫалхипе 20-мӗш хут ирттернӗ канашлӑва Красноармейски районӗнче йышӑнчӗҫ. Ӑна Чӑвашпотребсоюз 100 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Паян ҫак тытӑмра 6 000 яхӑн ҫын ӗҫлет. Журналистсем Трак тӑрӑхӗнчи райпо предприятисенче, лавккисенче пулса курчӗҫ. Ку тӑрӑхри райпо тытӑмӗнче 257 ҫын тӑрӑшать. Экскурси Красноармейскинчи ҫӑкӑр заводӗнчен пуҫланчӗ. Паян предприятире икӗ сменӑпа 38 ӗҫлеҫҫӗ. Кулленех ҫӑкӑр тата булка таврашӗ, пылак ҫимӗҫсем пӗҫерсе лавккасене ӑсатаҫҫӗ. Мӗнпур продукцин 75 проценчӗ вырӑнти райпо сентрисем ҫинче вырӑн тупнӑ. Ыттине республикӑн тӗрлӗ кӗтесне ҫитереҫҫӗ. Предприятире кашни кунах 200 ытла тӗрлӗ ҫимӗҫ пӗҫереҫҫӗ. Роза Павлова кондитер кунта 17 ҫул ытла тӑрӑшать. Хӑйсем кӑларакан продукци халӑха килӗшни ӗҫлеме хавхалантарнине калать. Бубликсем, круассаны, баранки, полежки, сушки, чайные, глазированные веҫех тӑвап. Талӑкне 100 кило ытла кӑларатӑп. Ну, 150 тес пек пуль. Питӗ килӗшет, тӑрӑшсах тӑвап. Хурламаҫҫӗ ҫынсем. Тӳрех сразу вӗрилла. Вӗри мӗнпе кӗтсе те фасовать тӑвап та уже сам каяҫҫӗ. Завод ӑнӑҫлӑ ӗҫлени хатӗрсене те ҫӗнетсе тӑма май парать. Кунта 3D принтерпа усӑ курса продукцие уяв сӑн-сӑпачӗ кӗртеҫҫӗ. Кӑҫал Чӑвашпотребсоюзӑн 15 предприятийӗ хушшинче ирттернӗ ӑсталӑх ӑмӑртӑвӗнче 45 апатран Красноармейски райповӗн ҫӑкӑрне пӗрремӗш вырӑн панӑ. Хамӑр патра пӗҫерекен ҫӑкӑр кулачпа нихӑш лавккари те танлашаймӗ теҫҫӗ районта. Вӗри ҫӑкӑрне эпир икӗ хутчен кӑларатпӑр. Ирпе 7 сехет тӗлне е каҫ енне 3 сехетпе 4 сехет хушшинче. Вӗри ҫӑкӑр питӗ лайӑх каять, ҫынсене питӗ килӗшет. Унтан ҫавӑн пек ӗлӗкхи ҫӑкӑрӑн шӑрши магазина тухни вӑл хӑй ҫынсене хӑйӗн патне илӗртет, туртать хӑй ҫӑкри хӑйӗн патне. Торт, ытти пылак ҫимӗҫе халӗ красноармейскисем хуларан мар, хамӑр патранах туянаҫҫӗ, палӑртаҫҫӗ лавккара. Эпир хамӑрӑн продукцисемпе савӑнтаратпӑр хамӑр покупательсене, хамӑр тӑвакан продукцисене хамӑр магазинра сутма пултаратпӑр. Эпир ҫавӑншӑн та пурне те тавах калама хатӗр. Халӑх ыйтнипе райпо лавккисем чӑх-чӗп те кӳрсе килеҫҫӗ. Кӑҫал республикӑра 140 000 пуҫ килти кайӑк сутнӑ. Куллен суту-илӳ тунисӗр пуҫне хӑш-пӗр ялта йышӑну пункчӗсем те пур. Журналистсене Упири ҫакнашкал вырӑнпа паллаштарчӗҫ. Кашни ҫулах халӑхран тӗрлӗ эмел курӑкӗ йышӑнаҫҫӗ. Вӗлтрен ҫулҫи, хыр папки, эрем курӑкӗ темӗн тӗрлӗ ӳсен-тӑран та илеҫҫӗ. Анжелика Никитина та юлташ хӗрачипе пӗрле шкула кайиччен кӑшт тупӑш тӑвас тенӗ. Килте лармастпӑр, уя тухса курӑксем пуҫтаратпӑр. Эпир кунта пиҫмӗ курӑка илсе килтӗмӗр. Унсӑр пуҫне милӗк, хӑмла, тӗрлӗ пахча ҫимӗҫ йышӑнаҫҫӗ лавккара. Ҫӗрулмине ир пулаканнине чылайрах лартнӑ та, илсе килсе парас терӗм кунта. Кунта кашни ҫулах йышӑнаҫҫӗ вара? Йышӑнаҫҫӗ, тем те йышӑнаҫҫӗ, только ан ӳркен. Мӗн хакпа илчӗҫ-ха паян ҫӗрулмине? 14-па, кӑна парап та арбуз илсе каял. Унсӑр пуҫне эпир сӗт пуҫтаратпӑр, ирхине 6 иртсессӗнех тухатпӑр эпир сӗт пуҫтарма-ха. 15 тенкӗ халь сӗчӗ. Хамӑр ялпа пуҫтаратпӑр, Упи ялӗпе пуҫтаратпӑр. 150, 170 кило пуҫтаратпӑр кунне ӗнтӗ. Ӑна тоже машин килсе илсе каять пирӗн, ирхине 7 ҫитичченех килсе илсе каять. Ун хыҫҫӑн вара ӗҫе магазина. Халӑхран пуҫтарнӑ сӗт ятарлӑ пунктра тӗрӗслев витӗр тухать. Тӗрлӗ анализ илсе пахалӑхне хак панӑ хыҫҫӑн сивӗтеҫҫӗ те малалла ӑсатаҫҫӗ. Хушнӑ шывне кӑтартать, жирноҫне кӑтартать, плотноҫне кӑтартать. Сӗт жирноҫӗ пулмалла 3,4. 3,4-рен пӗчӗкрех пулсан перерасчет. Пысӑкрах пулсан уже хушса тӳлетпӗр тоже пысӑкрах. Кӑҫал 7 уйӑхра халӑхран 700 тонна яхӑн сӗт пухнӑ. Чӗртавара 3 машин турттарать. Республикӑри райпосемпе танлаштарсан малалла талпӑнмалӑх пур теҫҫӗ кунта ӗҫлекенсем. Журналистсем Красноармейскинчи аталану ҫулӗпе пыракан ытти предприяти ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Никита Углев.